Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws lawm. Yawg laus nkawd tuaj nyob puag tim hav Pum Khab no. Lub tsev khaub hlab mus no, tsev mov na. Lub tsev mov twb ntuag tas. Lub no ces nag los los nag ntub ho tshav tuaj los tshav kub lawm. Ceb muag zees nyob hauv no, muaj tib lub lauj kaub kais rhaub dej hauv no xwb. Lub qhwv no rhaub dej lawm. Ces lub tom no ces twb yog peem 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 thiaj li yuav tau cov niag npias ntoo no tseem mus thov los coj los xov rau, tuaj cog txiv pov luj rau puag tim no. Cog tau txiv pov luj los tseem tsis muaj neeg yuav thiab, ntau li ntau lawm. Yog nej leej twg nim no pab yuav no ces hu xov tooj lawm. Hu xov tooj tuaj, comment tuaj, sau ntawv tuaj peb dam rau nej lawm. Dam ua tsheej tsheb los tau lawm. Pem no yog yav pem qaum tsev, yog hais tias nej yuav tiag no los sau ntawv tuaj peb mam dam rau nej lawm. Hauv no ces peb tab tom tau ib co txiv pov luj ev mus tsev lawm. Kev nplua nplua ne. Fais fab tsis muaj li, tuaj nyob pw pawg lug no hauv no. Ces cog ib co rau puag nram qab no thiab. Tsoom kwv tij sawv daws nej leej twg ho pab yuav no los hu xov tooj tuaj thiab, pheej muaj muaj neeg de thiab na. Qhov ua niag mus phua ntawm no mas yog neeg de de muab qhia hais tias muaj coj khoom lawm es kom de los txhob de ntau ntau thiab, kom paub thiab de lub puav los tseg ib co thiab no thiab na. Tuaj nyob tom no lawv ib co kwv tij tuaj nyob ntawm no, tuaj cog txiv, tuaj ua vaj ua tsev rau ntawm no lawm na.